Hi everyone. So welcome to another session. So yesterday or the previous class we have studied about lists concept, right? So what are the operations that we can perform on list and different functions that we can apply on list. Those are insert, append, okay, extend, pop operations, and then we have seen some other concepts like sorting a list, aliasing, and its side effects, and finding out the equality of two lists. Okay, so what is the basic difference between a single equal to and double equal to symbols? And then we have seen a case study of finding the median of different numbers. Okay, so we have already uh, learned about the program regarding that problem. Okay, so that's about all the lists. Okay, so these are all some basic things we can apply on the list. There are so many things, other things also we can do, but as if now according to your syllabus and our curriculum, so it's enough that that is a we have covered a lot of stuff on list. Okay, so a lot of things we have learned. So when you go for specific applications, then we can have to learn about some more different functions that we can apply on the list. Okay, but as if as a basic beginner level, so it's enough. Okay, so the next concept that we're going to see today, that is dictionaries. Okay, so basically there are different data types in Python like list, tuples, sequence, and dictionaries. So these are the four basic data types that we have in Python. So lists already we covered, and tuples also in the previous classes, like in chapter 1 or the initial concepts of chapter 1 and 2. So we have covered about tuples also. Okay, so the next most important thing or important data structure that we have in list that we have in Python is dictionaries. So in this session we are going to cover about all these things: dictionaries, okay, dictionary literals, adding keys and replacing values, okay, accessing values, removing keys, traversing a dictionary. So all these basic concepts that we have in dictionaries, right? So let's start with what is the definition of a dictionary. See, basically dictionary, it is not stored, it is not going to store the values by its position like in list or strings concept. uh, we store the different data elements and we try to access these elements with their index values. Okay, so at 0 index some value is stored, at 1 index some value is stored. Likewise, we try to store all the values with their particular position. Okay, and if you want to access the values or to modify the values, anything we want to perform on that particular list, we take basic position as a parameter, that means the index as a parameter. But differently, dictionaries concept, it is not based on the index values, it is by the association. Okay, it is formed by the association. So we are not talking about the index values here: 0 index, 1 index, 2 index. Okay, so all these things will not be displayed here or will not be useful here in this concept. For example, uh, there is an example on your screen, you can able to see that. Suppose if you want to search for a particular word, okay, mammal. So you have a dictionary in front of you. If you want to search a particular word called mammal, so what we will do is we'll directly go to the words which are starting with M. Okay, so no need to check it out all the initial pages. Okay, so we directly go to the pages
where this M starts. Then we try to search for the next element, okay, next value M, then again A, okay, then again M. So like that, if you search the particular word in dictionary, so it is very easy to find out word very quickly. Okay, so this is the type of organization in programming also we are implementing. Okay, we have seen these kind of structures in telephone directories and dictionaries. Okay, so all these things. Okay, so we have manually seen all these things in particular examples, but the same concept we can apply in programming also. Okay, while we are storing the data, we try to follow this kind of structure. This will give you good results. Okay, suppose encyclopedias, address books, phone books. Okay, suppose you take an encyclopedia. Encyclopedia is nothing but what, it's a huge database where information, we contain so much of information. Okay, so when you try to search some particular word in encyclopedia, it will directly give you a result within fraction of seconds. How it is possible? Okay, if you take the Google search engine also, the search engine will try to search so much of data, right? So what it will do, search engine, it will try to search for your particular words, whatever the words you are typing in the search bar. So those words are exactly matched or near all. Okay, so not exactly, but if you have the nearest word to that, so they will try to search it total entire world wide web. Okay, so then it will find some different sites which matches with your words. Then it will display you according to the ranking of that particular websites, right? So but everything is happening within fraction of seconds. How this can be possible? Because the data that are stored in that particular, the search engine will take the basic idea behind that is, data will be stored in the form of dictionaries. Okay, then obviously the data associated with that particular word will be displayed onto the screen. Okay, so those kind of structures will have to be implemented in programming for the better results. So that's why Python especially uses this kind of data structure, okay, dictionary, and this can be handled efficiently in Python. Okay, so that's why uh, the computer science data structures organization by the association are also called as tables or association list. So these particular dictionaries are also called as a tables or association list. Next thing, see, actually dictionary contains some basic set of information. Among those information, some values, some data elements are called as keys, and some data elements are called as values. Suppose I have a student database. Okay, so student database, I'll have so much of information regarding a student. Okay, first of all, his roll number, his branch, okay, then his name, and okay, first of all the roll number, then branch, sorry, name, branch, and his phone number, okay, and email address, and house address. So like that we have so much of information. But among all these information, I'll take one particular field as a key. What is the importance of a key is, with that particular information, I can able to search that entire record easily. Okay, and that key should be a unique value of that particular student. Among all the data elements what I have discussed now, roll number and phone number, these two are unique numbers associated with every student. Okay, no two students have the same roll number, or no two students have the same phone number.
So what I will do is I will mark these particular fields. Okay, what is the true fields? Student roll number and student phone number. These two particular fields as a keys. Okay, based on the keys, I'll search the records. Okay, so whenever the record is found, I'll get all the other values associated with that particular student. Suppose I want to search for 510. Okay, 510 or 511. I want to search for 511. When I search for 511, I'll search only the number 511. Okay, what is the output I'll get? All the values associated with that particular 511 number. Okay, what are the other values associated with that particular number? His name or his or her name. Okay, and branch, in which branch he's studying, then his email address, then phone number, then house number. Okay, then what are the subjects she's opt for. Okay, so all these information will get. So that is very important here. Okay, so among all the data elements, one should be the key value and the other things will be the values. Okay, keys and values, these are the two things which we are talking about. Okay, in the next slides we'll often talk about keys and values. So what is a key is? Key is also a data which is referred for the particular record. And what are the values? Values are the original values associated with that key. Okay, ma'am. So that is what the basic things that we need to understand about the dictionaries, keys and values. Okay, so these two things are very important when we deal with dictionaries. Okay, so once again I am summarizing this particular slide. So dictionaries are storing the information not based on the position. Okay, like in lists and tuples or strings concept, we store all the values based on the index values. Okay, so we have index 0, 1, 2, 3 like that. But here in dictionaries we don't have such kind of index values. Okay, so we'll store the values based on the association. Association in the sense what? 512 and all the remaining data values are associated with that 512 number. Okay, or I'll take the phone number as a key. Then if I search the phone number, then all the related records will be displayed of that particular phone number. Okay, because that is a unique number for each and every student or a person, right? So like we try to search for a particular word in dictionary or in telephone directory. Okay, how we will search? We directly go to that page whose name starts with particular letter. Okay, instead of searching all the pages, we will directly do that. So similarly here also we do the same thing. Okay, and the most important thing is dictionary contains keys and values. Okay, next, in the next slide we try to observe see what are how these keys and values are defined. See here, so a Python dictionary is written as a sequence of key value pairs. So what we call it as a key value pairs. Okay, it's not a single value, it is a combination of two values, two data members. So that's why it is called as a key value pairs, which are separated by commas. Okay, and these pairs are called as entries. What we call these entries, what we call these pairs or these values are entries, and the entire sequence of entries is enclosed in the curly braces. Okay, the values are enclosed between curly braces. So that is what the basic difference. In list, the values are enclosed between square brackets, but here curly braces is these operators can be used to store the information, and a colon separates a key and its value. Okay, so colon will be there. So in between key and value there is a colon. So this colon separates the key and value. So some of the examples I have given. So
as per the above discussion, first of all the dictionary has to start with curly braces. So we have taken the curly braces, okay, at the both ends we have taken the curly braces. Then the first value is called as a key, okay. After that we have to write colon. Again the second value we call it as a value, okay. So this is a key and this thing is a value. These two are separated with columns, okay. Okay, so this is how we can store the key value pairs, right? So name Molly and age 18. So next we can see how to add and replace the values in dictionaries. So initially, since in this example I have taken the empty dictionary. Info is equal to square brackets, so nothing to store here, okay. I have created an empty dictionary. In that empty dictionary, if I want to store some values, I simply write info, okay, info of name. This is the key. I need to give this key in a square brackets is equal to Sandy, okay. So don't get confused when I am using this square bracket. If you want to insert some values into the dictionary, or if you want to replace some values, then you need to use this particular square bracket, okay. It's not a list, you try to remember this, okay. So there is some similarity between these lists. Only similarity is using square brackets, but you try to understand this. The way of inserting values into the dictionary is, first of all we need to use the name of the dictionary, then followed by square brackets, then in between the square brackets you need to give the key, okay, is equal to then value, okay. So info of name is equal to Sandy. Now the first key value pair is generated, so name is Sandy. And second thing, again I am inserting some other information in this particular record. Info of occupation is equal to hacker. So what is his occupation? His occupation is hacker, so that is replaced here, that is placed here. So his name is Sandy and occupation is hacker. So the entire information will be stored in this particular format. Now if you want to change the occupation of this particular Sandy with some other occupation, okay, rather than hacking, you need to write some other thing. We can do that by using the same thing, okay. Again info of occupation is equal to manager, so instead of hacker we need to write manager, okay. When you print all this information, it will display all this information, okay. So already I have I think I have written something at some place, but okay, anyhow. So you try, okay, you try all these examples. So you try with your Python IDE, so trying all these things, so will give you better understanding of how these dictionary works. Next, accessing values. Suppose if you try to access a key which is not there in that particular list, or which is not there in the dictionary. Suppose here name is Sandy and occupation is hacker, okay. So the key, what are the keys? Name is the key and occupation is another key, okay, and Sandy is the value and hacker is the another value. But what you are trying to do is you try to access the dictionary with some different key which is not there in that particular record, okay. Suppose in this example, info of job, you want to search for info of job, but in info is a dictionary name,
Okay, so in the dictionary name info there is no such kind of job here. Job ఉందా ఇక్కడ? ఇక్కడ జాబ్ అనే వర్డ్ లేదు. సో వెన్ యూ ట్రై టు యాక్సెస్ దోస్ కైండ్ ఆఫ్ థింగ్స్ యూ విల్ గెట్ అన్ ఎర్రర్. ఇలా ఎర్రర్ వస్తుంది. ఓకే, ట్రేస్ బ్యాక్ మోస్ట్ రీసెంట్ కాల్ లాస్ట్ file stdin and key error is job. So you will get such an error. Okay, so why this error has been raised is you are searching a value or a key which is not there in the dictionary. Okay, which is not there in the dictionary. So that is the reason why it is giving the error. Okay, it is simply like if you want to search a particular element in the list which is not there in the list, right? So at that time if you are uncertain that you don't know whether that value is there or not. Okay, if at all that value is not there, you will obviously you will get an error. Okay, but you don't want that error to be displayed, right? At that time you need to write simply this statement: print info dot get job none. If job is not there, you just print none. No need to give an error. Okay, so we are saying to the compiler or we are saying to the interpreter that if job is there, you try to display the value for that particular job. ఓకే, జాబ్కి వాల్యూ ఉంటుంది కదా, జాబ్ అనేది కీ కదా, దాని పక్కనే వాల్యూ ఉంటుంది కదా. ఒకవేళ జాబ్ అనే కీ ఉందనుకోండి, దాని వాల్యూ ఏంటో ప్రింట్ చేయి. ఒకవేళ లేదనుకోండి, ఇలా సింపుల్గా నన్ను అని చెప్పి ప్రింట్ చేయి అని చెప్పి మీరు ముందుగానే ప్రోగ్రామ్కి చెప్తున్నారు. ఓకే, అలా చెప్పాలి అనుకున్నప్పుడు మనం ఏం రాయాలి? ఫంక్షన్ గెట్ అనే ఫంక్షన్ రాయాలి. సో ఇన్ఫో అంటే ఏంటి? డిక్షనరీ పేరు. సో ఇన్ఫో డాట్ గెట్ జాబ్ comma none. If the job is there, you print the value associated with that job. If the job is not there, you print none. ఓకే, నన్ అనే ఒక వర్డ్ అక్కడ ప్రింట్ చేయండి. ఎర్రర్ రాకుండా ఇలాగ మనం దాన్ని కొద్దిగా మార్చచ్చు అనమాట. ఓకే, వాట్ హ్యాపెన్స్ వెన్ ద ఎర్రర్ ఈస్ డిస్ప్లేడ్ ఈస్ యూ విల్ కమ్ అవుట్ ఆఫ్ దట్ ఇంటర్ప్రిటర్ సెక్షన్. ఓకే, సో అట్ దట్ టైమ్ అగైన్ యూ నీడ్ టు కంపైల్ ద ప్రోగ్రామ్, అగైన్ యూ నీడ్ టు run the program. So instead of doing all that stuff, we can simply saying to the interpreter that if the job is there, you print the associated value. If the job is not there, you just simply print none. Okay, so that is about the accessing values. Next, removing. So how can we remove the keys? Okay, so we have an pop operation. So one more thing you need to understand here while removing the key values. కీ వాల్యూస్ రిమూవ్ చేస్తున్నామంటే, ఇప్పుడు ఒక కీ వాల్యూ రిమూవ్ చేశానంటే ఆబ్వియస్గా దాని వాల్యూ కూడా వెళ్ళిపోతుంది. సపోజ్ నేను ఇక్కడ నేమ్ అనేది రిమూవ్ చేయాలనుకున్నాను. ఇప్పుడు నేమ్ రిమూవ్ చేస్తే దీని అసోసియేటెడ్ వాల్యూ ఏంటి? శాండీ కూడా వెళ్ళిపోతుంది. ఓకే, శాండీ ఉండదు అక్కడ. బికాస్ వన్స్ ద నేమ్ ఈజ్ డిలీటెడ్, ఆబ్వియస్లీ దేర్ అసోసియేటెడ్ వాల్యూ విల్ ఆల్సో బి డిలీటెడ్. సపోజ్ ఇఫ్ యూ వాంట్ టు డిలీట్ ఆక్యుపేషన్ డిలీట్ చేయాలనుకున్నాను అనుకోండి, ఆబ్వియస్గా హ్యాకర్ అనేది కూడా వెళ్ళిపోతుంది. ఎందుకంటే ఆక్యుపేషన్కి హ్యాకర్కి రిలేషన్ ఏంటి? అసోసియేషన్. ఇది ఉంటేనే ఇది ఉంది, లేకపోతే లేదు ఇది. ఓకే, సో లైక్ దిస్ వైల్ రిమూవింగ్ ద వాల్యూస్, we use a function called pop. So pop of occupation. Only key value should be mentioned here. Okay, don't mention the values. Keys మాత్రమే ఇవ్వాలి ఇక్కడ, values ఇవ్వకూడదు. Okay, so print info dot pop of occupation. So once occupation remove అయిందంటే occupation కి associated value ఏంటి? అక్కడ ఏమిచ్చాం మనం ఆక్యుపేషన్కి? హ్యాకర్ అనే ఇచ్చాం. సో హ్యాకర్ కూడా ఆబ్వియస్గా డిలీట్ అయిపోతుంది. ఓకేనా? సో దట్ ఈస్ వాట్ ద థింగ్ వీ నీడ్ టు అండర్స్టాండ్ విత్ ద dictionaries while we removing the elements. Right, ma'am? So pop is the operation which can be used for removing the keys, especially in the dictionaries. Next,
traversing. So traversing is nothing but if you have more elements, like we have seen this example: name Sandy, occupation hacker, address or a flat number 102, okay, address some so and so, Guntur district something, okay. So ఇలా చాలా ఒక పెద్ద సీక్వెన్స్ ఆఫ్ వాల్యూస్ ఉన్నాయన్నమాట మనకి. ఓకే, అలా ఉన్నప్పుడు మనం ఫస్ట్ ఆఫ్ ఆల్ ఏం చేయాలి, ఒక్కొక్క దాన్ని ట్రావర్స్ చేసుకుంటూ వెళ్ళాలి. సో దిస్ ఈజ్ ద వన్ సెట్, దిస్ ఈజ్ దెన్ అనదర్ సెట్. ఇలా మనకి 2-3 సెట్లు ఉన్నాయి, 3-4 సెట్లు ఉన్నాయి. సో ఈ సెట్స్ మొత్తం కూడా ట్రావర్స్ చేయాలి అంటే ఒక్కొక్కటి మనం ట్రావర్స్ చేసుకుంటూ వెళ్ళాలి. బేసిక్ థింగ్ ఈజ్ what the thing that can strike in our mind is using a for loop. Okay, by using a for loop we can do this, but for loop is not the optimal solution for this kind of things. Okay, so see here, that is what he is trying to explain us. When a for loop is used with a dictionary, the loop variable is bound to each key in an unspecified order. Okay, now because dictionaries there is no particular order ante em undadu. Okay, the values can be stored in as if they want to. Okay, now but when the for loop is used only the variables bound to a specific order. Okay, so that's why for loop is not the optimal solution for traversing the data elements in the dictionary. Okay, so for that what we can do is we have some other methods like items, keys, values. ఇలా మనకి కొన్ని వేరే మెథడ్స్ అనేవి ఉన్నాయన్నమాట. ఆ మెథడ్స్ యూజ్ చేసి మనం అన్నిటినీ అందులో ఉన్న వాల్యూస్ అన్నిటిని కూడా బయటికి తీసుకొచ్చుకోవచ్చు. ఓకే, సపోజ్ దేర్ ఆర్ గ్రేడ్స్. ఓకే, గ్రేడ్స్ ఈజ్ ఎ డిక్షనరీ. ఇది డిక్షనరీయే కదా. డిక్షనరీ ఎందుకు డిక్షనరీ అంటున్నాము, స్క్వేర్ బ్రాకెట్స్ ఉన్నాయి, కర్లీ బ్రేసెస్ ఉన్నాయి. దాని లోపల ఫస్ట్ ఇది కీ, కాలన్, ఏ అనేది వాల్యూ, 80 ఈజ్ ఎ కీ, బి అనేది వాల్యూ, 70 ఈజ్ ఎ కీ, సి అనేది వాల్యూ. ఓకే, అంటే 90 వచ్చినోడికి ఏ గ్రేడ్, 80 వచ్చినోడికి బి గ్రేడ్, 70 వచ్చినోడికి సి గ్రేడ్. ఇలా మనం గ్రేడ్స్ ఏవో డిఫైన్ చేసుకున్నాం. రైట్, I have a function called items. Print grades dot items. Items ani ivagane it will display all the values in this way: 80B, 90A, 70C. See what happens here. Actually I have stored the values as 90A, 80B, 70C, but when we displayed the output, the orders are mismatched. Okay, 80B ముందు వచ్చింది, ఆ తర్వాత 90A వచ్చింది, ఆ తర్వాత 70C వచ్చింది. అంటే ఏమైనాయి, వాల్యూస్ అటు ఇటుగా మారిపోయినాయి. ఓకే, సో దాట్ ఈస్ ద అన్స్పెసిఫైడ్ ఆర్డర్ అనమాట. ఆర్డర్ అనేది పర్టికులర్ స్పెసిఫిక్గా ఉండదు అనమాట. ఓకే, సో గ్రేడ్ డాట్ ఐటమ్స్ అని మనం ఫంక్షన్ యూజ్ చేసినప్పుడు ఏమవుతుంది, ఇట్ విల్ డిస్ప్లే ఆల్ ద కీ వాల్యూ పేర్స్ విచ్ ఆర్ స్టోర్డ్ ఇన్ ద డిక్షనరీ. ఆల్ ద key value pairs which are stored in the dictionary. That is what the items function will try to do. Okay, the next thing is you want only these values 90, 80, 70 ఇవే కావాలి. ఓకే, ఈ పక్కన ఉన్న ABC వద్దు, ఓన్లీ 90, 80, 70 ఈ కీస్ మాత్రమే కావాలి. అలాంటప్పుడు ఏం చేయాలి, దెర్ ఇస్ ఎ ఫంక్షన్ కాల్డ్ గ్రేడ్స్ డాట్ కీస్. ఓకే, గ్రేడ్స్ అనేది డిక్షనరీ, కీస్ అనేది ఫంక్షన్. సో గ్రేడ్స్ డాట్ కీస్ అని వాడితే మనకి ఏమొస్తుంది, 90, 80, 70 ఇలా వస్తుంది. అవుట్పుట్ వచ్చేసి డిక్షనరీ అండర్ స్కోర్ కీస్ అని చెప్పి ఇలా what is this, normal brace, then curly brace, then all the keys, then again closed with square bracket and then curly brace. Okay, this is how we can store the values. Next, this is how the keys will be displayed. Next, you want only the values A, B, C. అంటే కాలన్కి ఇటువైపు ఉన్న వాల్యూస్ మాత్రమే కావాలి. కాలన్కి రైట్ హ్యాండ్ సైడ్ ఉన్నవి వాటిని వాల్యూస్ అంటారు. సో అవి మాత్రమే కావాలి అనుకున్నప్పుడు వాల్యూస్ అనే ఒక ఫంక్షన్ ఉంది.
వాల్యూస్ అనే ఫంక్షన్ వాడుకొని మనం అవి మాత్రమే ప్రింట్ తీసుకోవచ్చు. ఓకే, అవి కూడా ఎలా డిస్ప్లే అవుతాయి, డిక్ట్ అండర్ స్కోర్ వాల్యూస్ ఏబిసి అని ప్రింట్ అవుతాయి. ఓకే, ఇది వస్తుంది ముందు, ఇది కూడా డిస్ప్లే అవుతుంది అనమాట. నాకు ఇవి వద్దు. ఓకే, సో ఈ పర్టికులర్ వర్డ్స్ దీని ముందుకి ఇలా రాకూడదు అనుకున్నప్పుడు ఏం చేయాలంటే ఈ మొత్తం వాల్యూస్ని లిస్ట్లో కన్వర్ట్ చేసుకోవచ్చు. ఓకే, సో అందుకే ఏం చేస్తాను, ముందు లిస్ట్ ఆఫ్ గ్రేడ్స్ డాట్ కీస్ అని పెట్టాను. అప్పుడు ఏమవుతుంది, అవుట్పుట్ షుడ్ బి ఇన్ ద ఫార్మ్ ఆఫ్ ఎ లిస్ట్. సో డిక్షనరీ కాస్త ఏమైంది, లిస్ట్గా మారిపోయింది. ఓకే, సో దిస్ ఈజ్ వన్ మోర్ థింగ్ యూనిట్ టు కాన్సన్ట్రేట్ హియర్. సో ఇక్కడ దాకా all the things are dictionaries. Okay, I want to convert those dictionaries into list. Dictionaries ని లిస్ట్ లో కన్వర్ట్ చేయాలనుకున్నప్పుడు we can use a function called list అనే ఒక ఫంక్షన్ ఉంది, ఆ ఫంక్షన్ వాడుకోవచ్చు. సో లిస్ట్ ఆఫ్ గ్రేడ్స్ డాట్ కీస్, లిస్ట్ ఆఫ్ గ్రేడ్స్ డాట్ వాల్యూస్. సో see the result here. So the result is in the form of a list ఇలానే కదా ఉండేది. సో ఇలా మనకి లిస్ట్ ఫార్మాట్ లో డిస్ప్లే అవుతుంది. సో దిస్ ఈజ్ వాట్ ద traversing of a dictionary, right? So and so there are some things that we have used now. So dictionary keys అనే ఫంక్షన్, వాల్యూస్ అనే ఫంక్షన్, పాప్ ఎలా యూస్ చేస్తాం, గెట్ అనేది ఎందుకు యూస్ చేస్తాం, తర్వాత లెంత్. If you want to find out how many key value pairs are there, we can use the function called length of dictionary name ఇస్తే మొత్తం ఎన్ని ఎంట్రీస్ ఉన్నాయో చెప్పేస్తుంది. ఎన్ని ఎంట్రీస్ అంటున్నాను నేను, ఎంట్రీస్ అంటే ఏంటి, కీ వాల్యూ పేర్ని ఎంట్రీ అంటారు. అంటే ఒక కీ ఒక వాల్యూ రెండింటిని కలిపి ఒక ఎంట్రీ అంటారు. సో ఆ ఎంట్రీస్ మొత్తం కూడా డిస్ప్లే అవుతాయి. అలాగే ఐటమ్స్. ఓకే, నెక్స్ట్ క్లియర్ ఆల్సో ఇట్ విల్ రిమూవ్ ఆల్ ద కీస్. పాప్ ఏం చేస్తుంది, ఒక్కొక్క ఎలిమెంట్ని రిమూవ్ చేస్తుంది. క్లియర్ ఏం చేస్తుంది, ఇట్ విల్ డిలీట్ ఎంటైర్ కీస్. ఓకే, ఆల్ ద కీస్ ఎట్ ఏ టైం. తర్వాత హ్యాస్ కీ అంటే పర్టికులర్ కీ ఉందా లేదా అని చెక్ చేయడానికి హ్యాస్ కీ అనేది వాడతారు. సో బేసికలీ వీ డోంట్ యూజ్ ఆల్ దీస్ థింగ్స్, బట్ ఆల్రెడీ దట్ ఫంక్షన్ ఇస్ దేర్. ఇఫ్ యూ వాంట్ టు వీ కెన్ యూజ్ దట్, రైట్ మా. సో దీస్ ఆర్ ఆల్ సమ్ different things that we can do with the dictionary. So I'll just summarize the concepts. So what we learned today in this particular session is the basic definition of dictionaries, then how can we use the dictionaries, okay, how to define the dictionaries, square brackets, curly braces, and then it has key value pairs. Okay, then we learned about how to add the values into the dictionary and how to replace the values, then accessing the values, then again removing the values with the help of a pop operation, then traversing the dictionary by using some functions called items and keys and values, right? So these are all some different concepts that we can apply on the dictionaries. There are a lot more things which are going to come in the next sessions, right?